Ajmo u noge, hvala. U noge, ba, ajde. Ajde, desno, Juri. Ne smije paš. Pa, tako je. Skoči. Da. Šut može. Bravo, dobro, bravo. Igraju. Može! Još, eto došla! Lopta! Jako! Eto je! Bravo, mirno, nikite od liniju. Šaki igra. Dobro. Dođi Šaki. Samica leđa ima. Mirno, dobro, nema veze. Dobro se, sve dobro. Neki. Dobro sve. Ne bojte skoka! Bravo, ajde! Pedro! Bliži! Ante, može! Leđa, Frana, imaš još! Može, vrati! Izađ! Jeba! Gazi leđa! Takva je kao lopta! Bravo! Mirno, Vuka! Mirno, postavi! Ponesi, Mato, ponesi! Ajde, pomjera! Ante! Ajde! Mirno! Čirinik te vamo! Svaki dolazi! Dobro, nema potrebe! Nek je naša! Ajde malo, ajde! Ajde malo nađe! Mal! Murta! Idemo sa Franov! Franov! Pomerimo! Evo ga Juki, čuj! Evo ga! Naša mreži! Došla! Bravo, majstori! Dobro! Nazad! Svaki nazad! Da, Niko, samo zavrni još. Idemo sada! Linija! Evo ga! Bravo! Tako, evo ga! Dobro stojimo sada! Ostani tu! Ajde, leđa ima! Prva! Leđa! Bravo, mali! Još! Eto lopta! Prva lopta! Došla! Vuka, uhvati! Nazad, postavi, Mirza! Ajde, samo igraj! Hvala! Bravo! Ne igraj ga!
Mirza! Pazi, pritisak imaš. Bravo! Bravo, sam! Može, bam! Maki, jače! Nemojte! Maki, liniju malo, liniju! Bez faula. Neću, ne prati! Radim sredinu vas! Prva! Marka je bacio. Evo je! Grača! Vidi glavu, gledaj! Idemo u pranu, Jurka! Lagano pranu, pobjedi Moraj nabiti. Došla! Eto jajno. Igraj, nazad! Dobro, bez žurbe, dobro! Dobro, bravo! Bravo! Dobro, ajde! Jedan sam, sad ga! Bravo, sine! Sad! Dobro! Lagano, idemo Jurka! Ajde! Evo je, to je to! Pa ima i jedan evo što uradi. Adi! Leđa! Sam! Tako je, idi Šaki! Guraj! Probaj! Ako je prano, polako. Uzmi da.
Evo ga, evo ga. Lako, lako. Nije spravo. Mijenjaj! Pričaj ovdje. Tare, tare! Tu, nemojte uvlačiti. Leđa. Ne gleda se klub od 93. Ovdje su vas vidjeli da ste ulazili u prvu liniju prožavljena. Vikali ste... Vi gubili 3-1 i Nikali puštena da na testanu. Leđa, leđa. Leđa! Jesam u pravu? Ajmo, Crveni, malo diši tu, hej! Može! Opa! Leđa! Ovdje, lopta gore! Sadina! Rano, Kretnja. Lako, Jurko, uvijek projekt jednog Probaj ga! Leđa! Dođi! Gradi! Bravo, ajde, nastavi! Ajde! Evo, sjedi! Bravo, da će leđa imati, leđa! Eto je! Leđa! Odigrat! Bravo, igrat! Dirka! Daj, jaki pas! Vozi Sema! Voda leđa! Druže, trojica! Bravo! Eba!
Ivano! Ajde, Ajde samo! Marko, je li popunjen bus za Slobodno predstavljanje? Hrvatski, karate, ne podusto ili nešto. Izađi malo, Bake! Ide Bake! Samo vodiš igrača! Ajde, Šlan! Linija! Vatke, zamijen! Dobro! Ajde malo, Juki, sad ti izađi! Ako, Joke, to očisti! Manjar će ovoga sada! To je to! Naši smo se, Leđa! Odigrat loptu, ne može se uvijek dobro jedan! Bravo, Gadi! Bez faul, ne treba, nastav! Leđa! Ante, sam! Ante! Bravo, polako! Leđa! To je to, Kipa! Polako! Svaki pomozi mu! Sam promijeni stranu! Evo! Ajde! Vozi! Bravo, Dante! Mačuno! Jelava! Sam! Smo je izgubili na istu foru, odigraj je najbolje gore! Ajde, Bravo!
Marka, bravo. Marko, treći šet. Kuraj! Bravo! Bravo. Odlično. Evo Mera proglava. Je 0 nogu. Pusti, pusti. Nešto zanimljivo. Pa noga kolno je oteklo pa ga ostavilo u bolnicu, mislim da je Krom. Krom. Je. Nije jučer. Ajde, Kjer. Nije ovo i došlo. To, Tito! Vidio kad je vidim sam najda ništa. Bravo, Markane! Uješ, da. Jako, jako! Ja. Reci mi ovaj što umro, je to od onog, kako ono, tog, koliko? Kitlija. Kristijana. Jeli? Bravo! Ja. To mu je onaj u vojsku, ja. A kako mu drugo ime? Maja. Robe. Dobro. Može. Jasno. Dobro. To ne uđeš, kad nije prvi. Vozi. Halo! Nemoj puno. Ide na jednu stranu, ako šta radimo? Kako se sada? Donesi, baki, kreni. Ide, baki, kreni. Idi! A baki, kreni. Nazad! Aj, super. Razina, brat. Sami! Šta je ovo? Dajmo malo igrat! Šta nabijat? Ajde! Baki, ajde! Probaj! Baki, kreni! Ajmo Bakje! Još! Tako je! Baki, moraš jači krenuti. Ne prazni! Idi, Žaki! Oj, Žaki, prije! Vraćaj odmah gore! Luka, ajmo! Vrlo bitno, Luka! Kako? Ne znam kako. Je, dobro. Ne znam ovog kara. Ili onaj drugi neko. Šuvar. Ne znam da
Rijeka nam ona je gubio Zizi. Aha, onda je Zizi, je, dobro si. Ovo je bila tvoja, da. A ja. Ajde! Leđa! Bez vola! Pritisak! Mirno, idi plano! Ide plano! Bravo, ajde, neko! Čičak, leđa! Čičak, Bravo, mali! tako je, tako se igra! Ponesi! Nosi je, ajde Baki! Digni! Pogledajte mu brke! Zadnje opet! Ništa mora biti svaki! Bravo Marka! Koliko je Marka napred u put dana? Znači mali koliko je napred u put dana. A? Ajde se ja i ti slažem da će. Ja i ono ćemo složiti. Sad je Dubravko, nisam smio sat i pol doći poslije ove utakmice. Mora biti dignu u sredinu. Pazi leđa i Čičak, pokri točno. Pusti loptu! Dobro, Ane, dobro. Ante, tvoji oci nastanu. Izumivaj da kompletiramo bez potrebe. Polako, dodaće. Ne vlači! Trneš ga. Zađe agresivno prema njima. Zađe agresivno, Ajde! Bakes! Bakes! Sad! Još! Aj, dobra bio. Dobro, samo ih. Mora ga lanu ponavlji. Are, nema se moći. Urat nazad! Gođi! Leđa imaš. Šut! Kakvi su to auti? Baki, ne umri. Ima kreće.
Luka gore. Čaj se javio? Stvarno naskok, hoćemo da Jel Marko? otvorite tu gore. Da je Nazić bio u godinu. Igrača. Isti, nađi. Još stiga ti. Bravo Nikita, bravo Maro. Mirno sada. Ante, molim te taj aut da bude kako treba. Ajmo crveni. Hadi. Ajde, Bake, malo pokreni se, mora reći. Izbit. Tamo. Nađi. Ajde, Bake, ajde. Bez faula. Probaj. Idi Frano. Direkt sa njega. Evo daj. Vrto lopta. Vrto lopta. Ajmo Bake. Bake. Ovo je ovdje nam. Ovo je ovdje nam. Ovdje on bira, hoće da ode. Čelar. Dajte, molim vas, stvarno gdje malo. Mirno, Brešću. Ajde. Eto. Izađi tu, Ajde. Skoči. Javite se. Sad. Veđa. Mi njima dodamo igraj. Vremi. Ajde igraj. Pogodi, molim. A pogodi. A zabijte go! Ustrko se, halo! Simo! Ajde, Bake, malo! Pazi. Ovo je nestara. Bravo! Sigla si! Opet! Trener sam igra! Dođi Kjelava uzmi. Već poznato nam da treba radna primjena, ona je kod tih potrebna. Svaki aut njihov je. Molim me, evo. Nema pojma, žalju, to je uglavnom, to je do... Ja. Bake, ovaj mora živjeti, nemoj se vlač, moraš. Ti, Ante, zanjenite. Ma moraš ti uvijek. Ajmo malo, Ajde. Na noge. Ajde malo, još. Ajde. Bravo. Ajmo nas. Ajmo uzeti to. Ajde još 5 minuta. Kreni. Bravo, Vedo. Hvala. Doće. Pomjeri. Ajde opet na. Bake opet. Da pare. Ima Bake, ima Frano, ima
Ante! Eno! Bravo, Čiči! Tako! Tu sam vedo! Bravo, bravo, bravo! Guri! Idemo! Druga! Bravo! Bravo, Bakir! Bravo, mali! Ko igra? Oba smo se učili. Ni zalazi. Ali daš si razlije 30 bodova. Ni zalazi. Ovo ćemo nastaviti! Zdravlje. Ovo ništa kada se razumljivo, ne da dole ona jemu. Bravo! Jurka! Dok nije primio! Nije primio! Ajde, mora. Jurka! Ako! Vozi! Evo je naše! Mirno! Bravo, Mati! Siguran pas! Bravo Marka! Ajmo, mali! Bravo majstre! Još! Bravo, Jurka! Bati, Kirski, sad da ospavaš! Eto ga, daj ti Jurki na njega! Daj na njega! Evo! Ti izlaziš, Maner se samo pomjeri za jedno. Može, Manere, prigovor jedno. Ovati, Mate, uvod. Ja, samo ti gdje čak. Ajde, Bake! Još! Bravo, bravo, golman! Bravo! Mirno, mirno! Reci ga! Prijednjate na pamet! Ajde, Bake! Dobro, dobro! Ajde! Idi, Bake, idi! Dobra ideja, bravo, bravo! Bravo, bravo! Ante! Ovo situacija! Dobro, dobro! Ja se zamislim kad dođem da vidim. Nešto zamislim nekako nije baš. Dole su vraćam nazad, pa bilo kući i još. Svaki naskok! Nije pijena basta, kako je nego pivanje, ono ode samo 20 metara. Toliko smo nismo naspali, samo!
Ajde crveni, vjeruj u liniju. U liniju. Eto je, bravo šut. Daj. Daj još sam. Dobro. Igraju. Može, ajde malo, ajde. Ponesi. Nemoj sad ti znaš. Sam, vidi. Ajde su. Sad. Mirno. Ajmo prano. Eto je. Ajde, eto je. Da, vidiš što sam. Kuri sam. Uzeba. Ajmo, bolje malo, ajde. Znači, vraća se aktivno. Prano, prva. Bravo, još bake. Ne može. Hvala. Još lav. Ajmo, jako, brzo. Kaču. Dobro je, pomjeri. Mirno. Hvala. Još. Može linija nam. Bravo, Tigro. Tigro. Petnja. Šut. Bravo, mali. Veća mala. Mari. Pogodi. Dobro, nazad. Izađi. Mali, veća. Dobro. Dobra. Bravo, još! Kuraj! Bravo, sam baki! Ajmo nastavi! Dođ! Šuli! Bravo, Šača, leđa! Vika ode, Vika! Dobro. Pozadi! Bravo, nemoj Tiro! Dobro, ajde, brati tu! Tako je, ajde! Uzmi, ajde! Ajde! Ajmo nastaviti! Ajde! Tako je! Ajmo! Ajmo još, ajde! Ajde, na noge! Opa! Bravo, Mirko! Ne smije pas! Tako je, Dobro, postavi! Ara!
Bravo Tiro! Ruke, suda! Dobro, bravo, bravo! Igraj! Igraju! Leđa! Dobra, ajde! Vidi plano! Četina, ona je bila... Udari! Eto je! Eto je! Hajde Mujava, hajde! Još jedan, hajde, hajde! Jako! Dobri! Hajde, hajde, hajde! Dobro, moću, bravo! Igraju! Ajde, može tu, ajde! Časnik Joman, dečka! Čaki! Ne može! Čuj! Još, bravo! Sam! Još tada! Sam! Ajde! Bravo Jurka! Čoć! Dobro, bravo Frano! Ajmo malo Frano, ajde! Iza Keru! Hvala! Slušaj, 1-2! Bravo, ko je? Daj ti. Ej! Pazi, leđa, ti ne mogu ja! Sjed! Ajmo! Vidi tu! Bravo, možeš! Bravo, Sema! Bravo, Sema! Bravo! Bravo! Moramo to prije! Pazi, Sema!
Samo izaći mi malo, halo! Jurčiću! Neđe beži. Ajmo jak, jak! Dobro, ej, ne mogu. Čaki, evo ti. Fikca tvoja. Leđa, Anere. Ajde, Čitjeno! Idi, Marke, idi skor! Bravo, Nema! Leđa! Izo! Nabijaj! Sam! Da! Bravo, Nikiro, ajde! Eto je! Bravo, šut! Dobro! Igraj! Bravo, Tiro! Eto je! Mala! Leđa! Daj, Tiro, daj! Naša je! Pazi leđa! Dobro, mirno, tam! Bravo, Hero, idu, Hero! Bravo! Bravo, moć, bravo! Dobro, moć, bravo! Ajde, pazi, ajde, moć! Eman! Eto lopta! Idi, Marke! Idi sam! Prvi jad, drugi ujala. Ko je treći?
Bolja procjena. Druga! Opa, Idemo dalje. Golmane. Izać! Gdje si sine? Šta si, da si povrijeđen? Što si izašao? O, to je rekao da nisi gdje si. Ajmo skočiti stranu. Jaču! gola do gola. Povedi sam, povedi. Eto Haris. Hajde, okreni se odmah, hajde. Veđa! Ala! Jesam, brate. Dobro, još! Ante, polovreme je sad izašao upravo došao Idi! ovdje do Bake! Šta? Boli ga Miković. Idi do kraja! Ivo, Boli ga Miković. Pa vode našli 2-1. još jedna ruka. I 2-0 vodili primo neki gol. Evo, idemo u ulicu. Pa nešto, nije nešto. Donesi Hero, hajde, možemo. Dojte ih! Idemo sa Juka! Bravo! Idi Marko, ajde! Koja Hero? Odamo je stupa za utru. Bravo Hero! Dobro, skine loptu za grad, Ivane! Pola. Igru, momci, ajde! Evo, sad. Još! Primi! Sam! Još! Ajde! Ti stani, ništa! Hajde! Upravo ruke, sam si! Leđa, šina! Sam! Ja! Skoči! Idemo, skoči na loptu! Leđa! Stisni, Nazad! Botke, druga, botke! Dolje! Neki zatvori! Bliže! Bravo, Bujana! Bravo! Stavi! Bravo! Stavi gol! Digni! Još! Nazad! Stari nisam koliko. Dobro, ti! Bravo! Ajde! Ajmo! Još! Ovdje! Dobro! Bravo Iskoviću, bravo! Ajmo brano, zabit gol, šta ste? Čerečite. Sad nek sa sebi povrati. Sad ću ja ti Ajde, nek ide Ugo! Probaj, slobodno! Plavi! Izvrati! Ide Ugo, lopta! Udar! Ugo, Kuba! Super! Nema veze! Nazad! Dajmo na noge stranu! Igraju! Ajde, Hero, povuci! Dođi! Pazi, ovamo, pazi! Zna trpiš, Čisti! Dođi! Misli daj god. Sad ću ikad reći znam, ne znam, neću, jebi. Nije me to veze s kućenjem. Evo na tu Beloka. Tiha voda, brege valja. Aj, dobra!
Dok je igrao ovako, sutra sam finala i promašio. Isto kada je nisam ubio. Dok je dvije svije, Osmijeh na lice navuče i... Ovamo mama dodala 1000 kuna. Mama 1000 dodala. Na glavni stadion. Ovamo mora svaki na glavni. Kogod hoće, ali... Koliko me boli pita. Da ja pazim. Ajde, Street, bravo. Idi, mali, idi! Op, stola. Pat, strane u noge. Pomite se ovo. Stanje, dobro. Ajmo. Vidi, Mahane! Jedno. Sudac! Vuci, Beki, vuci! Može! Ivane! Igoj! Nemoj strati! Dobro, bez priče. Jurka, u sredinu, Teo. Bolji nije juniorima svirao. Ne to što je iscijeli. Izbit loptu. Ko je ovaj? Perković, ja? Naša! Ajde! Ništa. Ostavi Ivković ubrže. Tek poušli. Idemo Teo. Ajde, upijeni se, ajde! Naprijed. Okej. Bravo, Jurka. Sam! Druga! Hoće! Dajte, brže! Znači tamo gdje ona iskuplja papir, pa još gore prema izvornje 100 metara s lijeve strane. Skroz 50. Bravo! Tiče crvenih pasat, vjerojatno je malo pogledačko. Bravo, Ništa, bravo! Joj, pusti ga, bolan! Ajo!
lupaj! Ode na loptu! Čekamo loptu da pogodi. Dobra! Stvori ga. Ajde. Ajmo Nikita, No, piti. mali. Ajmo Bakir. Sam, ti, prebaci ga! Nemoj! Ne moraš ni vraćat taj Sve plaće. Ide vani Nikica! Ajde, pobjeri sad! Ajde, ajde! Evo ida! Ajmo dati još jedan gol, mora se da. Bez ruka! Ruke! Izvodio je kartu. Ne mora uvijek. Daj Bakir, stanje. Bakir, ajde. Bakir, stanje. Bakir, može. Ovako, očeo je Marija. Evo ti vi sad jedeš na čulicu. O, gdje si? Samo mi nisi to ima. Ajde, Marka, pogodi! Isprati do kraja isprati. Jače, jevi! Nada! Ajde na loptu, bola! Dobro, Teo! Bravo! Ajde, pomoć, idemo ga! Aj, molim te, čim stiga. Marko, što ti ne Nisam ja sam. Šta? Šutali smo ne skop, evo došlo, ovaj nekad nećemo šutat do skop. Nisam ja mislim. Odmah, Teo, pritisak, odmah, agresivno. Moderna imena. Tako je, Anere, odmah je riješi. Pazi sada. Dobro. Nema loptu. Pazi, ide duga. Idemo sada, Teo. Za leđo. Bravo, mali. I Želja vidi onaj Dinamo i jedva on onu Rijeku pobjedi.
Hajduk je najjači klub na svijetu. Najjači klub je Hajduk na svijetu. Ovo je daju pizda. Bravo, Bečke. Ponovno, samo se ušlo. Jel? Ima igrača više. Ovo je izmjer, jel? Sad da sam uspio počitati. Stojite se ovam, malo. Udar će vas lopta. Kako se Irkane? Ostavi Kjero tu, Kjero, ostavi tu. Ostavi tu. Rasta beka, ajde, Ivan. Ajmo, dajte. Ajmo gore se čekaj. Skoči, nesti put. Ajmo ovdje gore. Moja! Delja. Ovdje što ima dobar Sad kontakt. Od kad su i prije onaj... Samo Andrej prebaci jaču malo. Mali dopa preći. Pomrne ti. Ovdje njaj. Dobra igra. Odmah, dragi. Bio sam je što reče, kaže mu čača. On je uzmo te diskete, gledali, stalno učeš kada je više. Bolje mi bilo 100 puta. Ej, ajde! Brže, Ivka! Stiži! Stigni! Bravo, bolje, Mika! Ajde, uzmi je Mika, brže! Toga ima više! Napadi ga Ivka! Ej! Opet! Bez faula! A! Gledamo ga!
Ajde Luka, jebe. Daj da jebemo, ko da si od pekmeza. Bravo, Ovaj ovo bjegu. Ovo biciklo. Ajda! Iskuća malo, ovo koji izvrstalo vozio biciklu. Oduzelo vozačku od autora. Ne može svak, ušao na zadnji pas, neko. Da. Mika, Mika. Ivane, odloži je, Ivane. Nabije gore, Nikita, daj, stavlja. I treba nam gol! Tadina! I ovo mi je to Ajde, pomjeri gore! Ovdje mi ćemo dobiti gol. Eto. Tako je, ajde crveni, ajde! Ajde, malo igrajte i jebi vam. Ajde, izađite gore! Ajde, crveni, ajde! Ajmo još! Sad jači još! Ajde, izađite! Gore! Šožbo! Ciro! Kaša! Hajde ba! Hajde! Kaša, vrši! Može, šetalo pa. Ajmo Maka! Marka! Ajde mi, kad je zadriblak još jednom, u sredini klupu. Ajde, igra. Znaš da je počeli nabijati u loptu, svak zadnji pas, daj, neki puneš. Ajde, momci, bravo, ajde. Nabit će loptu. Bravo! Vidite! Bijelu boju,
može se imati, pa uvijete formu dvojbove. Oj, ma. Kako se okreće da bi uzeo? Baci se napij na nju. Zaleđe! Sad, prostio si, gađam ovoga dole u plavu.